Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız? Tabii ki de doğan oyunu. İlk önce o kadar oyuna başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bunları yeni yüklüyorum, yani her gün başka bir oyun yüklüyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Her gün bir hikaye yeni atacağız. Mesela yani sen kardeşim kışkırtacağım yani. Bu oyun değil ama öyle olsun. Arada ben oyunlardan yapacağım. Yarın kardeşim kışkırtacağım. Büyük kardeşim kışkırtacağım. Arkadaşlar şu reklamları bir... Evet arkadaşlar, bunu geçtik, sıra bunda. Evet arkadaşlar, internet kadar oldu halde reklamlar geliyor. Arkadaşlar biraz oynasın. Evet arkadaşlar, başka yeri satın alıp hemen oyuna geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki de offroad. Hadi. Bunlar iyi kimedi? Arkadaşlar benim Arkadaşlar oyunu şöyle bakın. Bakın. Şöyle. Bakın.
Evet arkadaşlar, ben hemen video izleyip geliyorum. Hadi ben de devam. Evet arkadaşlar, izledim ama o kadar kazanamıyorum. Evet arkadaşlar, ne yapalım, bugünlük de bu kadar olsun. Yarın devam edeceğiz. Anteni takacağız, üstüne kafes takacağız. Hepsini sıraya yapacağız. Neon takacağız, alt üstüne takacağız. Plakamızı yapacağız. Hepsine devam edeceğiz. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.